Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n, nyuakä kä nath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bal ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca la dot ni wä ca ni ri cok wäl bärɔw ca kɛ näk kɛ nɛ wee rɔɔd ca muc kɛ buɔɔt. Gua̱a̱th mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kä Nuäär tin kɔn te rɛy wec kä Unity, kɛnɛ nɛy tin kɔn tin te kä Warrap ban ji̱ kulɛ liŋ a gua̱a̱ tuɔɔk ɛ di ɛn ko̱r ɛmɔ mi ci nɛ wäl bärɔw, cɛ kɛ näk kɔn. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lɛr tin kɔn ba nuŋ kɛ bikɛ cua mal a liŋi kɛ gua̱th dan pay kɛ cop rɛy kɛ jɔ. A ci kɛ mëë cia nɛn gua̱th ɛmɛ ca lat ni wä ca nɛ wäl bärɔw ca kɛ näk ko̱r mi tɛ̈r kɛ kɛ kui̱ ɣɔɔk. Ɛn walɛ cäŋ kɛ wäl bädäk kä pay diɔ̱k ruɔ̱n ki̱n da̱r wi̱cdɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Ca lat ni wä ci ko̱r tuɔɔk kam Unity State, kɛnɛ Warrap kɛ kui̱ ɣɔɔk. Unity State kɛnɛ Warrap kɛ kui̱ ɣɔɔk. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ca nɛy ti cop kɛ wäl bärɔw ca kɛ näk kiɛ ci nɛy cop kɛ wäl bärɔw cikɛ li̱w thi̱n. Kä ca nɛy ti cop kɛ wäl rɛw ca kɛ muc kɛ buɔɔt ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɔk ca lat ɣöö wa kä naŋ kä Warrap State kä Gogrial East County, ɛ jɛ ruac ɛmɔ ca lat ɣöö wun mi cɔali Maluac Lueth Gogrial, ɛ jɛn commissioner duŋ Gogrial, cɛ lat ni ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri, ti jiɛn kä Mayom County kä Unity State, cikɛ wä rɛy wec kä Warrap, ci kɛ nɔk ti cop kɛ ku da̱a̱n dhiec ci kɛn kɛ pec, kä cu ŋuɛ̈ni, ja̱a̱ni, kiɛ ŋuɛ̈ni ɛn kɔn ti la ŋuɛ̈ni Dinka, cu kɛn cu kac raar kiɛ cukɛ rut in cɔl, kä cu kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Unity State cu kɛn cu yi̱th kɛ Nuääri kɛ kui̱ ɣɔk tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ni ɣöö ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ci nɛ wäl bärɔw cikɛ li̱w thi̱n, kä ci nɛ wäl rɛw cikɛ tekɛ buɔ̱t di̱t thi̱n kɛ kui̱ ɣɔk. Ca lat ni ɣöö kɛn nɛy tin kɔn makä na kɛ bul kä Mayom County. Ci kumɛ South Sudan cɛ tha̱a̱ŋ ɣɔk cɛ kɛ raar kä ŋuɛ̈ni Nuäär tin kɔn ci ɣɔk ti cop kɛ ku da̱a̱n dhiec ci kɛn kɛ wä naŋ rɛy wec ɛn wi̱ni, ko ci kɛ nɔk ci kɛn kɛ wä naŋ kɛ buɔ̱m kä ja̱a̱ŋ, ci kumɛ te rɛy wec kä Warrap ci kɛn lat ni ɣöö cikɛ ɣɔk ti cop kɛ ɣɔk ti ŋuan kɔ̱kiɛn ka̱n pek ni lat ci kɛn lat ni ɣöö ci kɛn kɛ naŋ. Ca kɛ luɔc jɔk kiɛ ci kumɛ kɛ luɔc jɔk. Ca lat ɣöö kɛn ɣɔk tin ca naŋ te kɛn kɛ dee ti cop kɛ kuɔr wi̱cdɛ ŋuan. Kɛn dee ti cop kɛ kuɔr wi̱cdɛ ŋuan kɛ kɔal. Lɔriwdiɛn ŋuɔ̱t kɛn kɛn, lak, juaacni kɛn kɛn ni luaŋ. Lɔ ŋuɔ̱t liaŋ kɛn ni kɛ kiɛ la math, la math kɛn ni kɛ kɛ pi̱w kɛn ɣöö bikɛ cak bi kɛn kɛ luɛth kä manikiɛn. Ca lat ni ɣöö kɛn dee ti ti bi li̱w ni kɛn ɛn ni ti kɔn la ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka tin te rɛy wec kä Gogrial kä Warrap State. Ca ruac mɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mi wee te cakɛ luc jɔk, bi dee tɔ bikɛ li̱w dee ti kuɔr wi̱cdɛ ŋuan. Ci commissioner duŋ Mayom County wut cɔal kɛ Luka Ciɛrɛ cɛ jɛ lat ni ɣöö cɛ thuɔ̱k ɛ puc cɛ tuɔɔk ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛ lat ni ɣöö ca ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ca kɛ naŋ kiɛ ci ŋuɛ̈ni Nuääri, ci kɛn wä rɛy wec, kä Warrap, kä ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin te rɛy wec, ɛn cɔal kɛ Ajak Kuac Payam. Ajak Kuac Payam kä Twic County kä Warrap State. Ɛ lo̱ kɛn tin kɔn tin ci jiɛn, tin ci wä rɛy wec ɛn wi̱ni kä ci wä nyieny, kɛ ja̱a̱ŋ tin te rɛy wec ɛn wi̱ni, kä ci kɛn nɔk ja̱a̱ŋ ci kɛn ŋa naŋ. Kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär tɔ̱tɔ̱ cieŋ kä kä Ajak Kuac. Ɛ lo̱ thiee kɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Ci kuäär ja̱a̱ni Gogrial jɛ lat ɛn ɣöö kuacä pek Nuäär in kɔn ca näk duŋdɛ ɣöö ci nɛy nɛ bäkɛl ci nɛy kɛ jek piny gua̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kɛ kui̱ ɣɔk. Ci Nuäär cɔw bäkɛl cikɛ li̱w thi̱n kä cakɛ jek ɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Warrap. Ciɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn cäŋ nhiam, kä ɣöö bi ŋuɛ̈ni Nuääri bikɛ wä rɛy wec ɛn wi̱ni kä bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ ɣɔk pec ɣɔk ti ŋuan ti cop kɛ ku da̱ŋ dhiec ɛn ɣöö bi kɛn kɛ pec jɛn cäŋ nhiam. Kä jɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk ɛmɔ cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Kä nɛmɛ, ko̱r kɛ kui̱ ɣɔɔk. Mɛn dee kɔn kul wi̱i̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ, ɛŋu mi tuɔɔkɛ? Ca wä duŋ ɣɔɔk ɛmɛ nhiam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛ pay wee ji̱ Warrap State la kɛ nɔk wiak kɛn kä Unity State kä Mayom County. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ŋuan Nuääri ci kɛ lɛ jiɛɛn ci kɛ nɔk tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ wä naŋ. Duŋni ɣöö rɛy ko̱r ɛmɛ cɛ ni cuɔ wäl bärɔw cɛ kɛ näk, kɛ nɛ wäl rɛw ci tekɛ buɔt di̱t, ca ruac ɛmɔ ca cu kueŋ piny ɛnɔnɔ. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö jɛn bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba lat kɛ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱, bia tekɛ mal. Bye bye.